Selum horas mari hita damang day nang donga sahapor siaon paju pangmusia hita di acara jepek alai mari pola. Adora sopinatol hasatan de bata jumolo hita martanya. De bata Jahoba para siroana sumurung mau lihat di pasar rohana media suram dengan kami. Naik tumayon hatam hame Tuhan ukap roh pikiran nami. Asa mangula mar parbiatan bagasan lamar Yesus Kristus martanya kami. Amin. Kita damang day nang donga sahapor siaon hatani de bata di hita dari Rabu tanggal 21 Oktober 2020 natar surat di Panorirang Daniel Bidusada ayat 10 pitu songonom mariro kesi. Jadi di bahasa-bahasa debatama tunau pat doli-doli ipar binotoat dohot hapat tason disalut surat dohot hapistaran. Ia si Daniel marbinoto do huhut disaluhut alatan dohot aka nipi ido anggo sahana. Dita kanonga saha porsiaon tuktar taban bangsa Israel tuha banga Babel dibuat do pathala doli-doli ima si Daniel si Hananya si Misael si Ajarya jala dung dibuan nasida tu Babel digati do warna sida ia si Daniel digati gabe si Belsazar ia si Hananya digati gabe si Sadrak si Misael digati gabe si Maisak jala si Ajarya digati gabe Abednego alani dung dibuan nasida tu harajaun ni Raja Babel dilihat tu nasida si panganon ni Raja alai dang ngolo nasida mangaton obartu uhum manang patik nani atur hod di tonga-tonga ni ngulu nasida ima nama ngatos sayur do nasida dohot minum air alani do didok diuji didok do pajaga istanai didok tu nasida buha dang ngalang muna si panganon ni rajaon en alai dang ulo nasida mangaton dauji masa 10 hari mangaton manang naisi do na mok na segar jalan lebih sehat inna si Daniel jala diuji memang toho matutu dung dipangan nasida sayuri dumenggan jala baga do nasida jala umuli do nasida takas do umok nasida sian akana asing nai jala macai pistar jala malo nasida alani do akama kainang hasetiaon dohot prinsip ningulu nasida laho mamuji tu hatai laho totong satia tu debata mangulah lo monerohani debata mangihutun aturan itu hatai idol sasitong na totong dipertahaton nasida alani ido didok diturbuk tahun dileho di basa-basa debata tu nasida parbinoto atau tapataso salut surat do habis saran ya si Daniel marbinoto salut alata dot akanipi dileho debata do tapatason habis taran jala si Daniel marbinoto alatan dohot bui marbinoto diakkan nipi alanido ima takas asiruan debata ima basa-basa ni debata di tonga-tonga ni ngulu nasida na dilihat debata do akka parbinoto an habatason tu nasida ima si Daniel Sadrak Maisak do Abednego alanido dihitak kanong asapor sa na naik putih hotta setelpuk tahun bahwa memang si pata gurang do pangujuna di tonga-tonga ni ngulut alai ko satia do hita turupan ni debata mangihutton longo ne rohan ni debata unang moleng-olek kita unang mubau hita sian hapor siapta tahapor siai Tuhan debata tahapor siai ibana na mga leon hangulu di bagas ang nguluta jala tay hutton longo ne rohan debata por siya mahita nakpe gurang tantangan songo si Daniel Sadrak Maisak Abednego masuk tu parapian masuk tubuh singa alai ala ni asirohan debata di balua donasia di rupi donasia di leonak kaparpinatuan hapat tason tongan ningulu nasida ido upayan nagabe pasu-pasu nasida tu homelang nasida ala nido hita pe akajol mana porsia nak tinous ni debata sadia mahita totok darupan ni debata mangulahon lomone rohana sadia mangulahon aturan nani atur hod di tonga-tonga ningulukta mangulahon aka patik ni debata na ilo mone rohata aria do borngin pos marohata songon hau na sinua do hita di topi ni batang aik na tutong mar parbue di tikina
jala bulung na naso olo malos sudena ni ulana majadi do ima jolma na mangulahon lomo ne rohande bata kata madongan ita tetap setia porsia tu adupan de bata amin matanya iro tutu Tuhan porsia do kami sai na sahap ponomudo akapar pinotuan apistaran hapatason dohot akamar binoto dia halatan do nidi kajol mana satia tu adupamu amar posiro tu Tuhan iro tutu Tuhan asiro ham asaro ho adongani mangurupi jolma atau tong marhapo sabtu rupa munawasai ani takas dulu dahami Tuhan marhiti si Daniel tabrak maisa abik neku pangurupium jala padonganium mu di tongah-tongah ning ulu nasida obai boy nasida mangulu di bagasan hasitia untuk tong marhapo sabtu rupa songoni manangulu nami Tuhan setia ham tu rupa marhapo sabtu jala totong manghuton aturamu do lo menerohan saat di memahami Tuhan di bagasa Yesus Kristus martanya kami suram sama Amin.